Wadidaw, banyak sekali mainan di sini. Wih, kotor sekali mainannya. Kita kumpulin semua mainannya, lalu kita bersihkan teman-teman. Kakak sudah bawa keranjang nih. Kita kumpulin mainannya satu persatu ya. Wow, sangat kotor sekali mainannya. Wih, gokil. Sepertinya keren-keren nih. Wow, ada mobil. Wih, mobil sedan ini teman-teman. Wow, mobil apaan nih? Ada yang kecil-kecil juga ya. Wow, sepertinya bus tingkat itu. Wih. Wow, ada kendaraan roda 3. Wow, kita ambil yang imut-imutnya nih. Wih, siapa ini ya? Wow, sangat kotor sekali mainannya. Wow, ada yang rodanya besar teman-teman. Wih, yang ini imut lagi nih. Wow, sepertinya yang ini truk. Wow, ada tank baja. Wih, ada yang panjang teman-teman. Satu lagi sepertinya kereta api nih. Oke, mainannya sudah terkumpul. Sekarang kita cari air yang bersih. Let's go. Hehehe, kita sudah dapat air bersih teman-teman. Ayo kita bersihkan mainan kotor tadi. Wah, banyak sekali teman-teman. Kita bersihin yang ini dulu. Kira-kira apa nih? Wow, ternyata mobil tank baja. Wah, kendaraan perang teman-teman. Keren-keren. Selanjutnya, wih, apa nih, roda 3? Wah, sangat kotor sekali. Dan keluarlah. Wow, bajai India. Wow, amazing. Next teman-teman, kita bersihin lagi. Wadidaw, kereta api Thomas. Bersama, tak ada yang bingung atau sedih. Berbagi selalu membuat. Mantap. Selanjutnya, wow, yang ini mobil pemadam kebakaran teman-teman. Pemadam api. Wow, mobil truk sepertinya. Kita bersihin. Wadidaw, dump truk untuk mengangkut pasir teman-teman. Kita ambil lagi. Wow, apaan nih? Kita kucek-kucek dulu teman-teman. Wow, mobil bus double decker. Mantul. Wih, yang ini apa ya? Wow, mixer truk. Mobil truk molen teman-teman. Untuk mengangkut semen. Gokil. Wow, ada yang kecil nih. Kira-kira apa ya? Wow, mobil Lightning McQueen. Lucu sekali ya. Nah, kita ambil yang ini nih. Kira-kira siapa ini ya? Wih, keluarlah Spider-Man. Wah, superhero guys. Wah, ada yang kecil lagi nih. Wow, truk molen. Wah, yang ini apa ya?
Wow, ekskavator beku. Kendaraan konstruksi teman-teman. Apaan nih? Dan keluarlah mobil ambulan. Antar jemput orang sakit teman-teman. Wih, yang ini truk roda 6. Kita lihat teman-teman. Wow, mobil truk tangki. Untuk mengangkut bahan bakar. Wah, masih banyak nih. Kita bersihin lagi. Wow, mobil truk pasir. Keren. Wehey, yang ini mobil bapak polisi teman-teman. Wah, kira-kira apa nih? Wadidaw, yang ini mobil truk sampah teman-teman. Mobil kebersihan. Wow, mobil bus Tayo. Oh benar, itu ide bagus. Aku akan jadi bis kecil yang baik dan menerima hadiah yang bagus. Oke, kita lanjutkan. Ada yang imut lagi nih, kira-kira mainan apa ya? Wow, Mater. Nice. Banyak yang imut nih. Ini apa teman-teman? Keluarlah. Wadidaw, ada mobil bus double decker. Si imut lagi, kira-kira yang ini siapa nih? Wow, Sheriff. Sheriff, she making another run for it? No. He ran out of asphalt in the middle of the night. Wow, gokil. Wah, siapa lagi yang ini? Wow, Dinoko. Nap, bring it on, old man. Nice. Wah, yang ini apa nih? Wow, mobil traktor. Kendaraan untuk membajak sawah, guys. Oke, mari kita lanjutkan lagi. Wow, ada bus telolet. Kereta api sepertinya. Wow, kereta api berwarna merah teman-teman. Mantap. Wih, apa yang ini? Keluarlah sang pemadam api, mobil damkar teman-teman, pemadam.
pemadam kebakaran. Tinggal satu, kira-kira mainan apa nih? Wah, mobil Batman. Keren. Oke teman-teman, mainannya sudah bersih. Terima kasih sudah menonton ya. Dan jangan lupa like, subscribe. Bye.